Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temsalt umyurar Yuba Uqasi, neɣ Juba Uqasi, deg wawal i d-yewwi ass-akini deg uɣmis n Compétition, anda i d-yenna belli azal n 22 wayyuren, 22 mois, ur yettwaxelleṣ ara. Ur yettwaxelleṣ ara, d ayen yessewhamen amek yezmer ad d-yeḍru wayakini di terbaɛt n la JSK. Donc, Yuba Uqasi, deg uɣmis n Compétition, di tewriqt tis 5, di yiwen n l'entretien i d-yewwi, yestenya Mass Masinisa Ḥacur. Donc, yenna-d, akka d-tettwalim dakini, yenna-d, j'ai boycotté pour mon argent, lmeɛna-s ur tturar ara ɛla ǧal idrimen-is, ur d-yeṭṭif ara. Yenna-d, ur d-ṭṭifeɣ ara ula d yiwen le salaire deg sin iseggasen akka iɛeddan. Yenna-d, ama d l'ancienne direction et l'actuelle direction, ttalseɣ-asen 22 mois de salaire. Yenna-d, ulac amyurar i yellan akkagi di lweḍɛiyya-inu, war iṣebren akkit annect-akini. Donc, Yuba Uqasi yenna-d di taggara, yewwi-d diɣenni ɣef wayen nniḍen yeɛnan tarbaɛt, amek i tettidir, amek i tetteddu leqdic, amek i tturarem. Meɛna yewwi-d di taggara, yenna-d, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ akkagi, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ baṭel, i lweqt anda wiyiḍ ttwaxellaṣen, yenna-d, ur zmireɣ ara, sin lmizanat i s ara ttwalin di terbaɛt, yenna-d, bac ad d-uɣaleɣ, ilaq la direction n la JSK ad iyi-d-tessefhem lweḍɛiyya-yakini i yeɛnan. Donc, voilà, l'entretien-akini n Yuba Uqasi, yewwi-d diɣenni ɣef wayen d-iḍerrun di terbaɛt, aṭas n leḥwayeǧ i f-d-yewwi. Je préfère ad terzum, ad twalim d kunwi s yiman-nwen di le PDF, akkit l'entretien-akini deg uɣmis n Compétition, PDF, mi ara d-iffeɣ tameddit-akini, tzemrem ad twalim d acu i d-yenna Yuba Uqasi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.